tongka joto Tripura hasini rangsani taku tei bukuk sorongno haina hai lamsogo norongno Tripura Notice News channel ni paisingtui tini bo haina hai norok bai nangkukmani kongno tui salainai norok puilani video no norok khonakana Agartala kar Bangali Teleamura kar Bangali nei patar hasteni hai hapainai rok o Bangladeshi rok ini আমরা বাঙালি nei সংগঠন khlai haikeba party khlai ini bubagra khorni town শহর কতর ini chirik laimani tei khorangti salaimani omo o Tripura hasteno seknani bagide sama kalaikha na o Tripura sarongno sokomanani bagide borok chirokongmani kalaikha omono kaisa tung tabuk Belaikano seriously one suk sai tongo tako kai boksong norok social media ni bisingtui norok serai sarakeno o mangpli rongno nokbaikana tei sawiman baikana right omoni bagino sini o 15 lakh Tripura sarokbo ini sisanani nangnai tei kahamke yapri thamsake selainani nangnai tako kai boksong yaba iniwo ang saimaya sini Tripura MLA Montri MDC tei chikon netarok kobang mano tongo yaba ini borok boma hairok ini decision nawi sakni knowledge borok wan suglai tong abotosong lukurok saimanani kogya gai omoni bagino tini patar hani phai o Tripura hawo tongphainero borok tini borokni demand hingke borok Agartala hai sohorno borok ni thanio kiklainani khwai hai sohor kotorno borokni yaphawo kiklainani Teleamura hai sohorno borokni yaphawo kiklainani omoni bagino borok tini siringna neble hai diba siringna neble keba tini Tripura sarok hingke tabubo khasia tei tongnani ringya plus thansa angnani ringya tamni hingke ang haina hai sanan musungo kesam video bo ang haina hai sabika ini bo ang haina hai sabinai ini Tripura sarok hingke Tripura tamake hamya khlaiman tamake montro sotro bai buthariman tamake chuagara khaniwoi bono lukung subaiman tamake bono mungsasuk poino khiklaiei bono dererida man sini Tripura sarokni knowledge hingke sal brum no omo hai mangno yaba norok wanji rongno khonakana borok tini borokni wan sungmung haikeba borokni chetona future bagui borok thanio decision nawi borok lama himani ke o phano borok kunu mote phano borokni yaphawo tisawina hanani borokni wan sungmung tei borokni decision tei omos yaba sini Tripura sarok ge tabubo mukri thangjak rang kisisa manka hingke kotor kisisa songjaka hingke amsekeno togoi thangu 15 lakh Tripura sarokno yaba o 15 lakh Tripura sarok tini bo jagao thangsogni naitongkha yaba abo lokho daklaikina nahari de naikina yaba sung naharnani dorkar ini sokai tongkha agini wansungmani slai phano tabuk rak wansungmani jora sokpaikya omoni bagino ang sanan musung tini joto sini Tripura neta MLA Montri rongno ini norok bo khnawi tongna Agartala saboni Teleamura saboni khwai sohor saboni Udaipur sohor saboni norok bo khnawi tongna yaba o patar hani phainai tongma kosomni bo sarok tini borok tini borokni wansungmung hingke o hano jesake phano segei nanani omo borong thani chaitongmung tini nukjagui tong omoni bagino takuk tei bukuk song sung tamo khlainai omo to sung jonogonok khlainani abo mungsa plan kwrui tamni hingke jara neta ngui tongnai rok montri ngui tongnai rok MLA manui tongnai rok MDC manui tongnai rok borok se tini
wansumung kotor wansugui ini o 15 lakh tiprasa rok no tamo khai rokha khai langnani bobishot ni bagui omo borong thani bo wansuktai tongo yaba जों tini nahari naikhaike ba wansugui naikhaike sini tiprasa MDC tongnai rok ba MLA tongnai rok মন্ত্রী tongnai rok borokni bisingo se tini gothalaya ok banglaimani goti seklaimani ha ringjaka hingke ang thangya bini ajagao pemasano ringkhangke ba ango thangya bini aringma jagao naidi sini tiprasa bai tiprasa sis tini kha koilayei ha ani সংগঠনরা নরম থানো আঙ্গারা থাকা হইকে বা গতিনি দা উস্তারি ওই কিকলাই হজাং ন অমাই nei ওয়ানসুলাই দङ ইয়াবা ফাটার হানি ফাইনাই রগলে ini borok bising bising borokni wansuk laimani thagia tei borokni decision tei samung khaimani borokni thaniwo belaikheno active belaikheno strong aboni bagino जों wansugui naikhaike जों saimanu salai serkai जों saimanu 70 bosor kawi thangka ni salayo जों tamo sini tiprasa rong bagui जों mungsasuk songsawi khomkai जों nargui da manka ba khlai da manka omoni karon khlaimani karon wngkha जों sini bisingo hamya koplung hamya koplung bonaya bono hamya khainani bonaya bono lama hamyaw khiklainani omoni bagino tini o tiprasa rok 70 kawi thangmani yagolo phano tini bohong naikrai bujikha thunani no krai lama krai tei nungnani krai amai সমস্যা nagui tongo tamni hingke jara sinai nungnai rokbo borokni bwkhao bitterness busikda bitterness oboni bagino o 15 lakh tiprasa rok tini birman manai tongo korsa seui nogoi thangka hingke bo tini gori borokno tini bonu sinuglia hingke bahake o 15 lakh tiprasa ni bisingo masa koraya oi tini hamari manai bahake hamari manai norokno oboni ansano didi yaba patar hani phainarok tini borokni thaniwo tini strong active thansa ok baksa yapri baksa borong thaniwo tini yaba nongkhai tini oma haikrei oma inglaina krei ang tini okongno saka yaba ulta ang tini rutuk jangnai yakhaiba thikongo bari jangnai ari nong tamsiga bai nong kichu sia usgang asaimani serai yaba apani takoktai buksong norok kahamke wansuk naidi kahamke cinta khainadi o jora tiprasa rokni bagui belaikheno khosori phairik thaika bwskango durga phosa bwskango durga phosa tini buri bwsarok chula bwsarok gobangmano tawan rogo thangui berai khirikhai puja rok nainani bagui ongkholaiano misa misa enjoy khailaino yaba borokni manjui bosongni bisingo hingke tini mungsasuk borok sabui wansugui tini tonglaina norok khonanai bwskano durga puja rogo tini tiprasa rok kma khapu rep khaijakapu norok khonanai tamni hingke tini tiprasa rok bo hoja kwrui wansungma kwrui tei cinta khaimani kwrui aboni bagino जों salbrum brumno khoroksa yakhai khoroksa tini nukjagui tongo social media o apani takoktai bukso oboni bagino ang tini sanamno songo paithago tini joto BJP khai tongnai CPM khai tongnai ba Congress khai tongnai aroni joto sini tiprasa MLA haikau MDC ro jotino जों kaisa lamatui himlaika hingke ba kaisa pogno tuino salaika hingke tekisa sini tiprasa rok develop khamo tekisa sini tiprasa rok power khomota mankamo yaba sini tiprasa rok ni bisingo no sini tiprasa MLA montri rok ni bisingo phano ini thansak kwrui bahake o sadharon lukurok tamo khlaimanai ba omoni bagino tini sini tiprasa dopha tini kelogui tongo ekhagia
samung khlaibo samung sarimaya amo hainglai tongo kabani takhok bu ge amsuk sawino tinini o pokto mano orono pairikha norok Tripura Notice News Channel no nai tongman bagai tei kwrwngwi tongman bagai norok no haina hai pai thago jotono no khulum tika